Wel, fallech bod chi'n disgwyl gweld fi mewn gardd heno, ond yn hytrach, dwi mewn labordy ym Mhrifysgol Caerdydd. Pam? Wel, mae yna ymchwil arbennig yn mynd mlaen fan hyn ar hyn o bryd, i weld os oes yna acen rhanbarthol gyda gwenyn. Wir i chi, odi gwenyn yn siarad mewn tafodieithoedd? Wel, nes ymlaen fyddai'n siarad â rhywun sy'n rhan o'r ymchwil, ond cyn hynny, gan Gymru mantes o'r tywydd twy mae wedi bod yn cael yn ddiweddar, dwi wedi bod mas i gwrdd â rhywun sy'n cadw cychod gwenyn a chreu mêl. Y wenynen fel, heb os sy'n yr pryfed pwysica i ni fel pobl. Dyma'r unig anifail sy'n gynhyrchu bwyd allith gael ei fwyta gan ddyn, a rhywun sy'n gofalu a chadw am y gwenyn hyn yw Emyr Jenkins yng Nglanaman. Oedd y ci yn cadw gwenyn nôl yn yr ail ryfel ar lan i dy 50au, fe gorffennodd e cyn ges i'n eni. A fe'n cael cwbwrt mas i'n dydd, o'n i bwyty 9 flwydd oed fi'n credu, a roedd e lyfr i fi, a wedodd e, o fi'n credu fi wedi licio darllen hwn, a na'r llyfr yw hwn, a'r Practical Bee Guide gyda Reverend J.G. Diggs, gesodd ei sgrifennu yn 1919 rwy'n credu, a darllenes i fe o glawr i glawr, mwy nag unwaith, a oedd ei arni, oedd naws o'n i moyn cadw gwenyn. Gallai unrhyw un i wneud ond mae eisiau rhywfaint o grefft yn cadw gwenyn, a mae rhaid fod diddordeb a dysgu rhywfaint allach allu i gadw nhw. Wel, dwi'n clywed nhw'n byzan yn y cefen. Chi'n meddwl chi'n mynd i weld nhw? Gallwn. Ond mae eisiau ni rhoi cytar gynta? Os. Wellies, siwt a phenwysg, ac yn i'n barod am y wenynen fel. Sawl cwch sdach chi fan hyn? O, marced dwsen fi'n credu. O'r 30 a 50 mil mewn pob cwch. Mil? Mil, ie. Emyr, mae'n rhaid i dweud, dwi bach, dwi yn ofon. Mae eitha lot yn nhw ma. Does dim eisiau fod yn ofon o gwbl. Maen nhw'n byzan rhwng yng nglystu. A'r sŵn yw'r peth gweitha. Ie. Faint nawr o wenyn sy'n mynd i fod yn y cwch yma? Mae gyda hon... Mae bryninas weddol newydd an hon, so fi'n credu wella bod bwyty 40,000 rhywbeth hwnna, bach mwy wella an hon. Mae'n mêl ffresh. Waw. Gyda chi yn y dîl fyna. Ie. A faint mor hyn mae'n cymryd i lenwi rhywbeth fel gyda mêl? Fe, amser mae wella wythnos hyn, bod tywydd yn iawn a bod blodau'n iawn, mae'n blodau mwyaf mas nawr. Fe llenwn nhw'r bocs hyn gyda mêl mewn wythnos. Wir. Gall wenynen ddiwyd ymweld â 2,000 blodyn y diwrnod, 50 i 100 yw'r cyfartaledd, a ffrwyth llafur gwaith y wenynen yw mêl eiraidd. Yn ystod i bywyd, bydd un wenynen ar ôl ymweld â miloedd o flodau, ond yn creu 12 llwy de o fel. Dyw e ddim i bawb, mae rai pobl yn mwynhau a dwlu fod yn gael nhw'r sŵn y gwenyn i gyd. Ie. Mae eraill wedyn ni, nhw ddim lot o beth o gwbl. Fi'n joio mêl nhw, cofiwch. Chi'n lle driala? Trio di. Ych chi da? Da. Sy'n mi well, ysa? Dim byd, ysa. Dim wir. Ond sa'n mynd o mewn. O, chi'n mo beth, oedd y mêl na yn ffein iawn. Ond fel nes i sôn gynne, yma ym Mhrifysgol Caerdydd, mae yna ymchwil arbennig yn mynd mlaen i weld os oes yna acen rhanbarthol gyda gwenyn, neu o leia chi'n gweithio yma pa synnau maen nhw'n wneud, ynddo fe? Yr athro Arwyn Thomas Jones yma yn yr Ysgol Fferylliaeth Cymru. Ia, nid acen rhanbarthol da ni'n trafod yn fan hyn, ond y sŵn mae'r gwenyn yn ei wneud, sydd wrth gwrs yn adnabyddus i ni gyd oherwydd yr amledd pan mae'r adain yn curo mor gyflym, 200 o weithiau pob eiliad felly. A beth da ni'n neud ydy, mae gennym ni sensor ar y gwch gwenyn i fyny ar y to yn fan hyn, sydd mewn ffordd rhoi statws i ni o iechyd cyffredinol y gwch, wrth gwrs, y gwenyn sydd y tu mewn. A wedyn, pa mor bwysig yw bod chi'n cadw cofnod o sut mae'r gwenyn fel yn neud? Wel, am nifer o resymau. Yn gyntaf, wyddoch chi, da ni eisiau darganfod hynny fedrwn ni am y gwenyn yma, am resymau i wneud efo peillio, amaethyddiaeth a hefyd y gobaith y medra nhw ddangos i ni neu amlygu gwrthbiotics newydd sydd yn rhan o'r ymchwil sydd yn cael ei wneud yma. Ond be mae'r sŵn yma, yr amledd yma'n wneud, ydy deitha ni
am efallai afiechydon sydd i mewn yn y gwch. Sut hwyl sydd ar y frenhines, ydy meddwl symud i fyw, sydd ddim yn beth da wrth gwrs. So mae'n rhoi nifer o fesuriadau gwahanol yn ni am statws y gwch felly ynde. Felly, ydych chi ddim yn iddo mas ar ryw ddatganiad cyn bwyr bod yna waniaeth rhwng gwenyn yng Ngogledd Cymru a Rain De Cymru? Camddealltwriaeth rhwng y gwyddonydd a'r wasg, fydwn ni. Ie, ond ta waith, chi'n fisi iawn gyda'r gwenyn, ond ych chi hefyd yn fisi yn yr Eisteddfod. Gwedwch y ddau, beth ych chi'n mynd i fod yn neud na? Mi fyddwn ni'n brysur iawn. Mae yna dîm ohono ni o Brifysgol Caerdydd a hefyd Gymdeithas Feddygol a Cymdeithas Seicolegol Prydain sydd yn mynd i ddod ar ddangosfa i'r Pafiliwn Gwyddoniaeth a Thechnoleg eleni. Nifer o weithgareddau i blant bach, i fyny at oedolion yn ymdrin ar ymenydd. Sut mae'r ymenydd yn gweithio neu hynny da ni'n wybod am sut mae'r ymenydd yn gweithio. Ac hefo ni... Mae ydych chi masgot yn sefod. Mae gennym ni Nedwr Niwron. A mi fydd o i fyny yn y pafiliwn hefo ni. A mi fyddwn ni'n trafod sut mae o a biliynau o'i ffrindiau fo yn gweithio tu mewn i'r ymenydd i anfon negesuon. Sydd wrth gwrs yn rheoli popeth da ni'n neud o gerdded i chwerthin i grio i wneud bob peth felly. A dowch draw. I siarad efo Nedw a ni. Bydd bach o flasu mewn, fydd yna fel yna? Bydd yna ddim mel, ond mae gennym ni driciau anhygoel efo blasu, ag arogli, a hefyd y cof. Byddwn ni'n trafod y cof. Na fe, wel sôn am y cof. Cofiwch eithaf fynd draw i'r Pafiliwn Gwyddoniaeth hefyd.